Hello ISBC Khrihfabu nan dam cio ko lo maw? Jesuh min in nan kut kan kai u. Kei zong Pathian thawng nan thlacam piaknak thawng ka dam lio a si. Kamah ka min cu Thlabik ka si. Ka khua cu Lunghau a si. Ati ISBC Khrihfabu nih sponsor peknak thawng ah India ram ah a ummi Uttar Pradesh, Prayagraj le a ummi Allahabad Bible Seminary lei ah BD course in Pathian bia a cawng liomi ka si. Ati hi second year kan kai lio si ti kan ti hin kum hnih kai rih awk an si. A hmasabik ah Pathian min ka thangṭhat. Pahnihnak ah ISBC Khrihfabu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngeih ti kha ho ka duh. Hei ruang ti cun hi ti bantuk siang ka kai kho hi nanmah thawng ah Pathian thawng lawnglawng a si. Mikhua mi ramdang lai Pathian bia cawn hi cawn ah siang kai hi a fawi bak lomi a si. Sui chawva tampi a dih kai mi a si tikah zaran kan ca cu a fawi bak lomi a si. Cu Pathian nih an zaangah ve ha caan pha an serpiak ha nanmah hmang ah hi bantuk ka cawn kho hi a sunglawi ha ka lung zong a hmui ka tha zong a nuam. Pathian Pathian cung zong ka lung i lawm nan cung zong ka lung i lawm ha ti kha hau chih ka duh. Cun kan kai ka thawk ah tini caan tiang ah ka sianginn kainak ah kan fe kan lawtnak ah kan um kan ṭhutnak ah hei hman herba mi um lo ah na kan zohkhenh u. Hai hmanh lungre sak lo ah na kan cawmkhenh u. Kan hernak kip ah na kan tawlrel piakmi kan hmuh tiah kan lung i lawm ha. Cu lawng hmanh si lo ah thlacamnak thu nih fa na kan bawmh u. Cun thazaang na kan pek u. Kan lung i lawm ha ti kha hau ṭhan ka duh. Kan lung i lawm te lang cu aho zia zong kan thiam lo. Kai lawm kan i lawm hnga lo kan i lawm hnga lo. Pathian tu nih ISBC Khrihfabu hi thluachuah ah pe chin sehlaw a ram kong ah ca hmang chin ko seh. Cun a chunglai rianṭuanmi upa bik tham hi bik tiang cun member nan dihlak cungah nifa nan rianṭuannak ah Pathian tu nih damnak ṭhawnnak he lam hruai hram ko seh ti kha kan thlacam a si. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Hello, ISBC, na dam maw? Bawikhua mah na kut ka catai hai. Ka mo cu Internal Central Baptist Church, USA na na cuan na min mi na sawtei nu Tial Sui Hlawn Eng ka si. Atu ka mo hi India ram Meghalaya State Harding Theological College lai na BD kum hnih na a cawng liomi ka si. A hmasa bangpi na hi bantuk mah ISBC hoi na peitai kho na le ton kho na lam a hmasa piahtu ka biakmi Pathian a min ka thangṭhat e. ISBC Khrihfabu chungtel member pakhat cio na zung lai na lunglawmnak tampi ka ngai. Ka maw hi sianginn kai a duh ngaimi ka si. Asinain mah hi sianginn kai kho na ho caw lai na huhawnak tampi ka ngai. Atu lio cun ah Bawipa nah ISBC Khrihfabu in zung lai nah rian va tuan e na maw ISBC hmang mah Vairam e sianginn ka kai lio sasa atu India e sianginn ka kai tiang tam ting te mah sianginn kai kho nah ka hmuh caw lai nah Pathian min ka thangṭhat e ISBC Khrihfabu na cung lai nah lunglawmhnak heipi ka ngai. Ka lawm tuk hringhran. Atu lawng ma si lo ma India e BD ka kai lio chung nah ka heh ka bau mi a ti te lai ma a heipi tiang na pacuan pe min ei ka heh bau mi vialte na patu piah cu hi bantuk ma chambau na maw ka ma um lo ma na ma doi doi na tata hoi te na na ma cuan na ma min na ma zohkhenh na cung lai na ka lawm tuk hringhran. Kan ni na ka cu piah kami pom han hai sino te ma cu Bawipa cung lai na thlacam piah le tasu ho piah cadai thang hai pi ka lawm tu fan Bawipa tu na ISBC rian na tuan na cung lai na Bawipa tu na tasu na cape hai silo a miphun le a ram kau na caw lai na Bawipa tu na camhang sising hram ko hai sa ka lawm tu hringhran. ငါ၏ဧဝံဂေလိကို ပြောပြီး ယုံကြည်လက်ခံတဲ့သူကို တပည့်ဖြစ်စေပြီးတော့ ခမည်းတော်၊ သားတော်၊ သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်အားဖြင့် ဗတ္တိဇံကို ပေးကြလော့လို့ ကျွန်တော်တို့သခင်ယေရှုခရစ်ကနေ ကျွန်တော်တို့ကို မိန့်မှာထားတဲ့အတိုင်းပဲ ဗတ္တိဇံကို ကျွန်တော်တို့အခု ခံယူမှာဖြစ်တယ်။ ကျွန်တော် ကျမ်းပိုဒ်တစ်ပိုဒ်ကို ဖတ်ပါမယ်။ ယခုလည်း သင်သည် အဘယ်ကြောင့် စိတ်လင့်၍နေသနည်း။ ထလော့။ သခင်ဘုရားကို ပတ္ထနာပြုလျက် ဗတ္တိဇံကို ခံ၍ သင်၏အပြစ်များကို ဆေကြောလော့။ လက်ခံပါသလား။ လက်ခံပါပြီ။ သခင်ယေရှုရဲ့ သွန်သင်ချက်အတိုင်း အသက်ရှင်ပါမည်လို့ ဘုရားရှိလူရှိမှ ဝန်ခံပါသလား။ ဝန်ခံပါပြီ။ သင်သည် ဘုရားရှိလူရှိမှ သခင်ခရစ်တော်ကို မိမိသခင်ကဤဟိုသင်၏ဝန်ခံချက်အပေါ် ခမည်းတော်၊ သားတော်၊ သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်၏နာမတော်များလည်း သင်အား ဗတ္တိဇံပေးပါ၏။ ခပ်တင်တိုက် ခပ်တင်တိုက်။